vasaku jala kasutamine selleks, et saada võrgust kõrgelt palle kätte, on väga oluline ja seda tuleks hakata juba väga väiksest peale õpetama. Vastasel juhul mängijad ei jõua võrku ja siis nad ei saa neid võrgurulle kasutada, mida trennis õpitakse. Saada natukene kõrgemalt ja paremini kätte. Kuule treenerid, kutsun neid asju oma õpilastele kas või 100 korda meelde tuletama, et need saaksid paika.